May pang merienda tayo guys, oh. Yan. Yan. Pang merienda na yan guys. Kukunin natin yan guys. Pang merienda. Okay, ito guys, ah. Yan. May pang merienda na tayo. Pang merienda na yan guys. Okay. Ano na rin, tunda nito guys. Ito yung bagong tanim ko guys, na tundan. Naka-harvest din. Yan, mga tundan yan guys. Yan. Dito banda guys, mga ano, karnaba. Yan. Ito tundan. Ito, putulin na natin ito. Puno niya. Yun. Ito na guys. Yan, mga tundan yan guys. Yan. Yun. Ito yung kauna-unahang nagbunga guys. Na tundan. Nakakuha na rin tayo guys. Goods naman yung ano niya guys. Okay naman yung ano niya. Yung bunga niya. Ay pang konsumo na. Kahit papano. Ito, maghintay-hintay na lang na naman tayo. Ito. Paki-subscribe naman guys. Like.